Zaś was pięknie witą, dali my są na paradzie stroju śląskiego i przyjechali kurną pani. Jak się mianujecie? Jakie piękne imię i wy? Krzysiek. Ja się zawsze boję, że mi ktoś powie jakoś Amelia albo coś. Skąd się przyciągli? Brzezinki, Mysłowice. Brzezinka, Mysłowice, to są wasze stroje. Nasze. Kaj wy w nich chodzicie? Na Bestydzień czy na święto? Na święta chodzimy, gdzie nas wezwią do kościołów, a na Berg, nie? Ja, na Anabek też Na chodzicie. Anaberg, piekary. Piekary, gdzie nas... Do Turzy my jeździli, bo do Turzy już teraz nie jeździmy, bo tam się koło rozleciało w Turzy. Związku Górnośląskiego. I ten brucyk ja też wtedy. Ja. Piękny, piękny, no patrzcie. A to są wszystko autentyki czy są kopie? To mam kopię, ale antyki mam Ja. w domu. Autentyki są też u nas, bo 3 lata temu zmarła taką kobieta, która u nas mieszkała. 90, ile miała? 3-4 lata. Bez bryli. Wszystkie szlajfy to ona malowała. To Lurówki piękne. bluzy, Patrzcie. taka pani, to szyła, no, to ona, no, to pani Derowa, ona jest taką słynną była. Jeszcze raz wam powiem. Śląsk trzeba nosić nie ino w sercu, ale też godać po naszemu, chodzić w pięknym obleczeniu, też bez tydzień, bo ja jadę autobusem w stroju i zawsze się dziwuję, a ty się ludzie dziwują, ale już się przestali. Pięknie was zapraszam na kanał Bify i obejrzyjcie się tych ludzi. Nasze jakaś bliżej to też jadą autobusy, bo jak do Mysłowic to jechały na Supno, to jechały wszędzie Nawet autobusy. my tu chcieli jechać też autobusem. Tu też chciały do Katowic, ale trochę go dają Ale za nie, daleko. nie No, ale trzeba się... jak nas 20 przyjechało coś, to Pięknie wam dziękuję. Dziękujemy. chyba za co.